Yopv 423 wuov pin sou. Nzaangc jieqv jiez gorn waac. Yopv da'yietv zaang da'yietv yiemc, da'jienv zaang 13 yiemc. Nzaangc jieqv. Yopv caux ninh nyei hmuangv doic. Naaiv se da'yietv zaang, Yopv da'yietv zaang da'yietv yiemc. Yiem U deic maaih laanh mienh mbuox heuc Yopv. Naaiv laanh mienh se hnyouv zingx nyei mienh, maiv maaih dorngx nqemh. Ninh taaih Tin-Hungh yaac simv nqoi naaiv maiv zoux haaix nyungc orqv sic. Da'nyeic yiemc. Ninh maaih siec dauh dorn, buo dauh sieqv. Da'faam yiemc. Ninh maaih 7000 dauh ba'gi yungh, 3000 dauh lorh torh, 500 doix ngongh, 500 dauh lorh nyeiz, yaac maaih bou camv nyei beiv yiem dong bung nyei yietc dauh, yietc zungv mienh. Naaiv dauh gauh butv zoih jiex. Da'feix yiemc. Jiex daaih nyei ziangh hoc ninh nyei dorn tiux jienv yiem ninh mbuo ganh nyei biauv, ziux ninh mbuo nyei hnoi mbenc hnaangx hlo nyei, yaac paaiv mienh mingh heuc ninh mbuo nyei buo dauh muoc daaih caux ninh mbuo nyanc yaac hopv. Mbenc nyanc nyei hnoi-nyieqc jiex liuz, Yopv paaiv mienh mingh heuc ninh nyei dorn mbuo saax nzengc uix ninh lungh ndorm jiez sin nziouv nyei, yaac ziux ninh mbuo yietc zungv mienh nyei soux mouc fongc horc wuov ziec nyei ga'naaiv. Ninh zanc-zanc hnangv naaic zoux weic zuqc ninh gorngv, Nziex yie nyei naamh nyouz baamz zuiz yiem hnyouv zoux zioux Tin-Hungh. Nzaangc jieqv. Ziouv caux Saadaan caangh laangh Yopv nyei jauv daauh nzunc. Da'luoqc yiemc. Maaih hnoi nor, fin-mienh daaih caux daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien. Saadaan yaac daaih yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Da'cietv yiemc. Ziouv naaic Saadaan, Meih yiem haaix daaih? Saadaan dau Ziouv, Yie youh lungh ndiev mingh mingh daaih daaih, faaux faaux njiec njiec. Da'betv yiemc. Ziouv naaic Saadaan, Meih samx mangc yie nyei bou Yopv nyei fai? Yiem lungh ndiev maiv maaih yietc laanh mienh hnangv ninh zoux hnyouv zingx, maiv lamh nqemh dorngx. Ninh taaih Tin-Hungh yaac simv nqoi maiv zoux haaix nyungc orqv sic. Saadaan dau Ziouv, Yopv taaih Tin-Hungh se baeqc baeqc taaih ninh fai? Meih beu jienv ninh caux ninh nyei biauv zong mienh liemh bung ninh maaih nyei yietc zungv ga'naaiv maiv zeiz? Meih ceix fuqv bun ninh nyei buoz zoux nyei gong yaac bun ninh nyei jaa-dingh hiaangx jienv faaux camv. Mv baac tov sung meih nyei buoz muoqv ninh maaih nyei yietc zungv ga'naaiv, ninh ziouc dorng jienv meih zioux meih aqv. Ziouv gorngv mbuox Saadaan, Wuov nyungc, ninh maaih nyei yietc zungv ga'naaiv se yiem meih nyei buoz ndiev. Kungx ninh ganh nyei sin meih maiv dungx hoic. Saadaan ziouc yiem Ziouv nyei nza'hmien mingh mi'aqv. Yopv zuqc siev seix, seix gauh zuqc seix daauh nzunc. Maaih hnoi Yopv nyei dorn-sieqv yiem ninh mbuo nyei domh gorx nyei biauv nyanc hnaangx. Yopv a'ngunc hopv a'ngunc diuv. Maaih dauh douc fienx mienh daaih mbuox Yopv, Ngongh laih jienv ndeic lorh yaac yiem ga'hlen nyanc miev. Liemh zeih maaih Se^baa Mienh daaih zorqv saeng-kuv caangv mingh nzengc yaac longc nzuqc ndaauv daix nzengc bou. Kungx yie ganh duqv biaux cuotv daaih mbuox meih hnangv. Ninh corc gorngv jienv waac wuov zanc, aengx maaih dauh mienh daaih gorngv, Tin-Hungh nyei douz yiem lungh njiec daaih buov ba'gi yungh guanh caux goux yungh guanh nyei bou qui nzengc. Kungx yie ganh biaux ndutv daaih mbuox meih hnangv. Ninh corc gorngv jienv waac wuov zanc, aengx maaih ganh dauh daaih gorngv, Ken^ndie Mienh bun nqoi zoux buo guanh caangv lorh tor dorh mingh nzengc, dorh mingh nzengc, yaac longc nzuqc ndaauv daix nzengc wuov deix bou. Kungx zengc yie ganh biaux ndutv daaih mbuox meih hnangv. Ninh corc gorngv jienv waac wuov zanc, aengx maaih dauh bou daaih gorngv, Meih nyei dorn-sieqv yiem ninh mbuo nyei domh gorx nyei biauv nyanc hnaangx hopv a'ngunc diuv. ziouc maaih gorngv domh nziaaux zunc yiem deic-bung-huaang daaih, buonc biauv nyei biei norm gorqv. Biauv ziouc mbaang biopv zuqc wuov, ndapv zuqc wuov deix mienh. Lunx mienh daic nzengc mi'aqv. Kungx yie ganh biaux ndutv daaih mbuox meih hnangv. Yopv ceng Tin-Hungh. 20 yiemc. Yopv ziouc jiez sin daaih betv ninh nyei lui yaac teix ninh nyei m'nqorngv puoqv njiec ndau baaix. 21. Yaac gorngv, Yie njang sin yiem yie nyei maa nyei ga'sie cuotv. Yaac oix zuqc njang sin nyei nzuonx. Ziouv ceix bun nyei, Ziouv aengx siou nzuonx. Oix zuqc ceng Ziouv nyei mengh. 22. Yiem naaiv deix yietc zungv sic Yopv maiv baamz zuiz yaac maiv guaix Tin-Hungh. Yopv mv baac gengh buangh kouv nyei. Tov meih mbuo longc meih mbuo hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ bun ganh jiex ganh dauh. Yaac Tin-Hungh yiem meih mbuo tengx yie chia sẻ nyei mienh ceix fuqv oc, ceix fuqv meih mbuo oc.